leng hoih ding dan hi mah tawh. Thusuak ngah ci-in ah, a banban in a taisak leng hoih ding mah tawh. A nuai lamah te kisatsuah zo kei leh kilawm bek hang in ah. Khai leh Topa'n hong pia dan hi. Man tan ciat tu. Kha nih kha Topa'n hong lutpih nakpi takin ah lungdam hang ei. Tuate khempeuh ei hatna, ei siamna hang hi lo. Ei hanciam zawh man zong hi lo in ah Topa'n ah a nite a banban in ah hong kalsuanpih a, sih theih man theihnate tawh hong kipelhsak a, liam thei bai theihnate a kipan thusia lasia tampi takte tawh hong kipelhsak pen Topa hehpihna hi. Tena i phat bangin ah a nisim in ah Topa a kicing hi den kei hi zen ei, ute naute. I phat khak loh hang a kicing hi ei. Tuni-in ah a phat lohte'n zong na theih ding uh ah Pasian itna kei a ding kicing hi. Phattak hi Topa pen. Tua ahih manin ah mailamah Topa phat zo semsem dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. I Lai Siangtho 2020 a dingah pawlpi a ding i sawk pen bang ai ta? Hih pen hi lo maw? Paunak a lian 3, a neu 5 le 6. Gen ziahziah ni, khat, nih, thum. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang in la, nang theihna suang kei in. Na hihna peuhpeuh ah amah phawk in. Tua hileh lampi man amah in hong lak ding hi. Laisai. Kha khat, kal nih khawng in a khat nawn kei leh mangngilh dektak ve hang in mah tawh. Ok, khatvei ci lai ding. Paunak a lian 3 a neu 5 le 6, khat, nih, thum. Paunak a lian 3 le a neu 5 le 6. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang in la, nang theihna suang kei in. Na hihna peuhpeuh ah amah phawk in. Tua hileh amah lampi man amah in hong lak ding hi. A kibang lel maw? Amah in i masak khak leh a yang a kituak a ci thei ding a, i gel nop hi mah tawh. Ina nipi masa penpen ina i gen pen Pasian a muang mahmah nu khat i gen a, Samuel i nu hi. Nu Dimbuai hi lo maw? Samuel nu hi cih ciang. Tulaitak a Lai Siangtho minte tam mahmah i mawk ciang a, khatvei Sunday school naupangte hi na, kidong ina, "Nang Moses na thei hiam? Moses na thei hiam?" ci leh, "Thei lua e, ka vengpa hi," ci lian, naupang no hi mawk ciang a. Yusana ka ten lai i mawk ciang a, ahi ding mah i mawk mah tawh. A yang a, tuni a i gen nop pen tua hi zaw lo ina, Samuel a nu pen, Hannah pen a cing hi. Nunga i gen pen themkhat i phawk kik dingin ah gen kik leng, cing cih pen ta nei thei lo dingah Pasian in a na koih. A yang a zipi ci ni na, a zipi ci dia. Amau zi nih khong na nei mawk a ciang a maw tawh. A khat zaw in ta nei a ciang a, tua pen a simmawh ci tak a simmawh a ciang a, Topa kiangah tun hi. Hannah in ah mi kiangah dong gen lo, kei tua ci tua ci vang aw gen lo in ah, biakinn ah pai in ah thu ngen in ah, Topa aw ci in ah thu ngen in ah, biakinn ah a siapa Eli nangawn in muh in ah, ka laisai nang zukham zing tungtung bang ci na hiam kici lai in ah, Topa hi kei ve aw, tua dan tua dan hi ve aw a cih tak ciang ah, Pasian in a tangthu lumlet in ah Samuel pia in ah, Samuel piak ciang zong a kamciam bang in ah, Topa nong piak leh nang a ding in ah kong pia kik ding hi a cih bang in ah, aman naupang pen pia kik hi. Tua ciang in ah i gensa mah bang in ah tanu nih le tapa thum neih pen ah a kigawm guk maw, Hannah i neih. Tua pen Pasian a lungsim khempeuh tawh a muang mi, Topa in ah a cing ding ah a koih kim lai, a tangthu pen Topa mah in ah khelsak kik thei hi ci pen a gen hi hang e. Tuni pi in ah bang gen nuam i hiam cih leh, Topa a muang mahmah David tangthu gen nuam hi hang e. I Lai Siangtho a huh ding in ah bang sim nuam ka hiam cih leh, Paunak a lian 16 a neu 8. Humsel a paite, khangno hun a paite in thei ding hi, a om nai hi, a om kenteh. A om lo ding a ka koih loh hi. In ah zani a dong i gensa i te mah tawh, pawlkhat in i ciamteh lai hiam thei kha ngei maw, na ngai ua maw. Topa ka maingat tawntung a, ka taklamah amah om ahih manin ka ling kei ding hi. Khatvei hong sim lai ning. Topa ka maingat tawntung a, ka taklamah amah om ahih manin ka ling kei ding hi. Hih pen a Manglai in a hoih sese hi. Kei ka ling kei ding hi cih pen maw. Denate lasate amau le amau ling hi le. Amah tawh tua dan a ei le ei ling ding cihna hi lo in a, a Manglai a pen, "I shall not be moved," ci lian in a. Zani dong khangno hun ah zong kidong in a, Manglai pen tua pen Kawlgam a te siam zaw, ko thei zaw ci mai ni maw. "I shall not be moved," cih ciangin a passive voice tawh a ki-at hi in a. Passive voice cih ciangin a subject I pen amah object hong suak hiau in a, khat peuhpeuh in a sawn ding, ahih kei leh khat peuhpeuh in a sui ding, tua pen tu lo ding cihna hi zen ahi ve. "I shall not be moved," cih pen kei ka ling kei ding hi cih ciangin a amah ut thu a mawk ling ding lo in a, kim le pam panin a bang hiam khat tawh hong nawk dingin sukha lo ding cihna hi mawk ahi ve. Amah sukha lo ding. Nung in a Iran te in a, a galgam mangpa, i gam, i kumpipa in a, a thahsak ciangin a lawmte zong nasia lua so velval in a, amau zong a nei lua hi lian in a, hong kap hen lai hi leh. Nunga i gen bel, ei lam bel lunghimawh kul lo, geographically a gentehna ei a pen hi a nitumna lam suak hi leng, Europe pen hih tawh kinai zaw, East Coast tawh kinai zaw ahih manin a, hong kap leh zong hih Washington DC lam hih masa ding ciang ei lunghimawh kul lo hi ci-a a kigen. Ahi phial zongin ei theih loh hi mawk ahih ciang amau na nei hen la, hong kap hen la, West Coast zong hong tu ding hi mawk leh zong, Topa a muanga om mi pen hong tu ding hi ei, tua thautang pen i nuai hong tu ding, zani gen khin in a, puakkham lo ding cih pawlkhat in gen in a, puakkham lo zong hi thei, hong puakkham ding phamawh lo lai, phung ci ding in a, meikhu bang hi kei ding in a, ei pen a laizangah dawk kik ding hi ve, sese ve, bangmah ci vet lo ding. I mul mal khat zong kang lo ding. Mul ka cihte sam ka cihna maw, a dang khawng na ngaihsun khak uh leh, sam peuhmah kang lo ding, bangmah ci vet lo ding. Danielate meiphualpi sungah Topa kep banga hong kem thei ding. Tua dan a muanhuai ei pen bangmah ci vet lo ding a cihna. Tua manin a Late 91 sungah, na ziat lamah mi 1000, na vei lamah mi 10000, na ziat le na tak mah ci hi a, na vei mah ci hi a. Na gei-ah ci mate. Na gei-ah mi 10000, mi 1000 a tu zongin a nang bangmah na ci kei ding hi ci. Tulaitaka i virus pen cholera ahi lo, bang ei ta, corona in, corona. Tua pen bel Sen gam, mana sia mahmah hi na. In, Sen gam bel ei tawh kinai kik lo, hi lam, hi lamah a map ah en kik leng. Hih teng pan, hih tengah Sen gam bel hih khawngah neh to lai maw, hih, bang ei Alaska sak deuh teng panah zong neh mahmah hi ve. Hih bangah Japan om, Korea om ci leng. Huih bang hih lam pan nakpi tak nung leh ei tengah thuak masa ding. Hi zen ahi ve. A yang, denai cih mah banah, i langah mi 10000, mi 10000 a tu zongin ah, a tu lo dingin ah, hiah David kumpipa in ah, Topa ka maingat tawntung a, amah ka taklamah om ahih manin ka ling kei ding hi. Bangmah in hong suling zo lo ding hi a ci hi zen ahi ve. Tua dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. David kumpipa pen i theihsa. David kumpipa tangthu, David kumpipa a suah ma, David naupang hi mawk hi maw taw. Denver inn a khat lai a, bang a ZBC khawmpi pai leng neng thei lai ding maw taw. Bang a, David naupang bang a ci a hong sak kiukiau khat, kum 5 khawng ahi a. Phawk lai hang e, David pen naupang, a na khat mahmah in a, tua lai a zong a lasapa pen naupang no khat in a hong sa ahih ciangin min pakta mahmah. David pen Pasian in a suah ma a sathau a nilh hi lo hi e, ute naute, tuni a i phawk ding i deih. Saul kumpipa'n thu a man loh tak ciangin, Pasian deih bangin ah na a sep loh tak ciangin, Pasian in siampi kamsang Samuel thupha pia in ah, ei, tu-in ah va pai uh ci-in ah, Samuel zong laupipi in ah Jesse inn ah hong pai in ah piang hong lak uh leh khat. A denna pen hi zaw. A ngana pen. Tua i pai a. Ok, tua bel den ciang i sim to ding hi cian. Hong pai in ah, Pasian in ah a paizia ding teng hilh in ah, a tun tak ciangin ah, Jesse kiangah, Pasian in hong sawl hi, nang kiangah biakpiakna nei ding hi hang ei. Kul le kitangsam bangin ah a hunhun in ah Pasian in ah hong sawl bangah sem ding hi hang ei. Na tate kua teng um hiam uh ci-in ah sathau nilh ding ci-a a sap leh kua hong pai hiam cih leh a masa penpen na khol lo hi, hi tengah pen. Ok. Hi tengah at lian keng in ah. A tapa u pen bang kua i ta. Eliab. Eliab hong pai in ah, tua tak ciangin bang ci? Reuben e? Hi lo ding ahi. Samuel masa maw, na en kik ni maw, ya. A neu 6na maw, Samuel masa a lian 16 a neu 6na. Amaute hong tun ciangin amah in Jesse tapa Eliab en in, Topa sathau nilhpa amah mai-ah om taktak hi ci-in a ngaihsun hi, hi mah hi, mate. Ok, tua leh David in ah, David in ah hi nai lo. David te unau bangzah pha leh? Giat. Ei Lai Siangtho sungah giat om lo. Khangtangthu masa a lian 2 a neu 13 le 15na nen, 15, 13 pan en suk le ci. Ei Lai Siangtho ah sagih ciang bek om ahi ve. A yang a hih tua i simna sungah giat pha hi ve. Koi ah giat om hiam cih leh Kawl Lai Siangtho a nen leu cin om. Kawl Lai Siangtho a maw. Tuni sang kei nong buai peuhmah. Nunglam ah tua thu pen kong gen ngeisa hi ve khat vei. In Hebrew a sim ning ka cih leh Hebrew Lai Siangtho pen en la sim thei lo lai ciang a. Ka fen leh tel zo lo hi pah maw. Hebrew lai maw. In kei ka sangkah lai Hebrew lai sin lo ka ciang a. Ka kisik kei a om maw. In Hebrew Lai Siangtho, Lai Siangtho lui pen Hebrew tawh ki-at ahih ciang cin ah. Unau pen giat a pha hi ve amau. Pasal bekbek maw. Numei nih tawh hi in ah unau 10 a pha hi David te unau teng maw. Tua zong biblical knowledge in ah na ciamteh un la. A yang ei Lai Siangtho zong na et uh leh sagih bek om ding. Mang Lai Siangtho zong sagih bek mah na ki-at. A Mang Lai version dang bel en keng in ah kei etna maw. A dangte ah zong lai ni in ah i muh leh kigen kik ni in ah. A Mang pen Eli a cih khat hi lai ve a min pen maw. Tua ei lai le Mang Lai sungah a ki-at lo, Kawl Lai sungah a ki-at pen Eli a cih khat ahi ve. Ok, tuate bel ei buai dih kei e, tua om le om lo pen piahtana lo, i gen noppi pen David hi maw, kei ciang David tang, David thu gen photphot ding hi hang e. Siampipa hong pai in ah sathau nilh ding, Jesse kiangah na tate hong sam o cih ciangah, tua image tua bang en le hang na sia lua, a tate hong kigual pah hi zen ahi ve. A lai sai tha ngah huai thei lua. Samuel zong a din toh ciangah a tapa u pen hong pai lian den a i cih Eliab maw. Hong pai to in ah ama mitmuh ah hoih sa pah hi mawk ahi ve. Hoih sa pah ahih manin ah aman amaute hong tun ciangin ci ciang a ta neih teng khempeuh hong paisak in ah, tua et ciangin ah Jesse tapa Eliab en in, Topa sathau nilhpa amah mai-ah om taktak hi ci-in ngaihsun hi ci zen ahi ve. Tua pen siampi Samuel in ah a muh tak ciangah ngaihsun lian. A sagihna ah sim le hang tua sungah om hia? Om mah hi. Ahi hangin Topa in Samuel kiangah, a tungtham hitaleh, a tunsanna hitaleh en kei in. Bang hang hiam cih leh amah ka nolh hi. Topa in mihingte muh bangin mu lo hi. Mihingte in a pualam a kilang nate en a, ahi hangin Topa in a lungsim en hi, a ci hi. Siampite zong mi mah hi mawk ahih ciangin hoih a sak leh, ai, hih pen hi ding hi ei, kici thei pah hi. Tua ahih ciangin Pasian nasemte, pawlpi ah makaite i kidop mahmah ding kisam hi. i muh peuhpeuh hoih i sak leh zong na hi khin khol lo cihna hih lai munah hong kilang hi. Tua manin ah Paunak a lian 3 a neu 5na bei khinna ciangin ah, "Do not lean on your understanding" a cih pen nang theihna, ei pau a nang theihna in ah, understanding cih bangin ah gennopna, muhna tawh a kihel ahi ve, understanding cihna maw. Amah visual cihna Mangte in ah muh theihna tawh a kilak pawlkhat om in ah. Tua manin ah hih nang theihna sungah nang muhna zong a kihel hi cih pen tuni-in ah a thakin ah a kipulak nuam hi hang ei. Tua manin ah Pasian in ah mihingte muh bangin a pualam kisepnate en hi lo hi ci lian ei. Thatangte en hi lo hi. A hoihnate en hi lo hi. A phatnate en hi lo hi. Bang en ahi ta? A lungsim en hi ci. Tua manin ah Mate lian 5 a neu 8na ah Topa Jesu in bang gen hiam cih leh, lungsim takpi tawh Pasian a zong mite in Pasian mu ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi ci ngiat ahi ve. Ute naute, Pasian i muh nading hiam? La a bang phuak leng hoih ding dan hi tua. Pasian i muh nading hiam? Tuni i kidot ding pen kuamah dot ding lo, nang le nang, kei le kei kidot ding. Biakinn a kikhawm pai in ah, Pasian ka mu kha hiam, ka mu hiam, hi mawk ta hi ve. I muh nadingin ah lungsim en pa pen lungsim takpi tawh Pasian i biak ding Topa'n hong deih hi. Tua manin ah na lungsim khempeuh tawh amah muang in a cih pen tua a kawk hi hi ve ve. Tua manin ah puatham hihnate et ding hi peuhmah lo. Kua makai kua sem cih hi lo in ah, Pasian biakpiakna na pai tak ciangin ah Pasian le nang na kizopna ahi ding thupi a, a mai-ah lawng banga Pasian i zat thu le nga late na bil tawh na ngai ding a, na mit tawh na ngai kei ding hi. Tun mi tampi takte mit tawh ngai in, a mi i muh tak ciangah, tua gen ding teng theihsa hi e, ci-in ah ignore, bangmah ngaihsun nawn lo ahih manin ah, tua in tua mipa adingin bangmah na sem lo hi. Tua manin ah ute naute, lungsim en pa Pasian hi. Tua pa a bia hi hang, i lungsim khempeuh tawh i zon ding tuni-in ah a thakin ah a kihanthawn nuam hi hang ei. Samuel hi ei, tua a puatham a en kha pa pen. Pawlpi sungah en leng, a danin ah, pawlpi danin en leng, a siapipa, a senior pa hi ve en pen. Tua hi ciangin ah Pasian nasemte zong ngaihsutna leitung mit tawh i khensat khak leh a kikhial thei hi. Tua ahih manin ah makai a hong kiseh pawlpi sungahte zong na khat peuhpeuh i hih tak ciangin ah Pasian deih bang hiam cih pen i lungsim en ahih lam phawk a i kalsuan ding pen nakpi tak thupi. Tua ahih manin ah kong challenge den mah bangin ah Pasian ading a kipiakhia nuamte hi ve aw a kideih pen. Tua ahih manin ah ka thunget ciang zong zang kha nu cin, Pasian aw, nang lungsim khempeuh tawh hong it, hong zahtak mi hong behlap in ka cih ngiat. Tua mah bangin ah ei a omsate zong a kisap leh Topa hong puah hong zun in ka cih ngiat hi. Ka thungetna, ei sungah Pasian za a za tawh lungsim khempeuh tawh i zon nak leh bang hang ki-it thei lo ding? Topa a mute i muhna hong kibang ding a, Topa i muh nak leh mi khempeuh it thei ding hi a, tua hi ve aw i kisap pen. Tua ahih manin ah lungsim takpi tawh Pasian zong a, Pasian a mute hi ngiat in ah Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. A kik ah pai leng. Hih pen David tungah a galdo nadingah a paina in ah, dena i gennate tungah en le hang, hong paisuk, a unau teng uh a hong pai a vek a, amah mai-ah sagih. A bei tak ciangin Samuel in ah dong, "Kai, na tate bei ta maw?" ci, khat khit khat a banban a nolh hi mawk hi ve. Pasian zong a gilo ci ding hiam maw? Nolh, a nolh ding veve, tua David hong paisak in ci hiau le zong ahi ding hi ne ven, khat veve ka ngaihsut ciangin a Pasian zong khel ta hiam ci-a ngaihsun hi lo hi e. Pasian in mi khempeuh chance pia hi cih pen hih lai-ah hong kilang hi e. Ute naute, tuni-in ah pawlpi sungah nasepna zong i vek a include theih ding a Pasian deihna hi cih pen a kigen nuam hi hang e. Bangmah in khaktan lo hi. A thupi pen ah na lungsim khempeuh tawh na pai nak leh nang a dingin ah kong kihong den hi cih pen hih lai-ah hong kilang hi. Pasian in theih lua, David ahih lam theih lua. David van, sathau van it in a cih leh cih thei ahi ve. Ahi hang tuate sung panin ah Pasian in a vekpi a dingin ah kong a honna, a lahnopna in ah a tate banban in ah ensak in ah, tua lai munah mihingte i hihna tawh kizui in ah, aw, hih pa hi in ci ci-a i ngaihsutte hi lo hi ci-a Topa deihna hong muh theih dingin ah Topa in ah hong lak lai hi. Tangthu i telsa ahih ciang tam gen kei ni in ah, a u teng khempeuh a nolh khit tak ciangin, om lai hiam a cih tak ciangin ah, ka tuucing pa khat om lai hi ven ci-a va samsak in ah, tua pa hong pai lian leh hih pa hi ci lian mawk ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian sathau nilhna ngah cih pen, dena i gen bangin ah a pualam tun le tha, melhoihna, melphatnate tawh na hi dek suai lo in ah, lungsim en Pasian in ah a neu penpen David Topa in ah sathau hong nilh hiau hi. Tua manin ah David banga sathau nilhna i ngah dingin ah David puak lungsim bangin ah i puak ding kisam hi cih tuni-in ah a kigen nuam hi hang hi. David sathau nilhna ngah hi. Kumpi thakhat thu-in ah hong sem pah lo, naupang lai hi mawk ahih ciangin maw. Tua ahih ciangin a pa in hong sawl, David pai, na ute an va puak ci-a a tomin ah gen leng, hong pai tak ciangin ah a galphual ah a va pai tak ciangin ah, a mite, a galkapte zingsang a thawh leh na patau kei, a gal ah mi khat ding vuavua in ah a ot pen a zak tak ciangin, hih pa bang hiam a cih tak ciangin ah, hih pen Philistine-te galkap mangpa hi. Hih pa in ah hong to den hi. Ei sung panin ah a ngap khat, a zo ding khat om leh bang, Saul kumpipa in ah letsong tampi tak pia dingin, a banah a tanu zong pia ding hi lai hi. Galkapte bel tangval vive hi tuak maw. Tua ahih ciangin a khap tak ciangin a lawmte lawp ding i sak leh na lau lua. A lawp bel lawp in ah ut, deih bel deih bilbel a letsong bel. Ahi hangin a mi et ciangin zawh ngap lo. Tua ahih ciangin kuamah kuamah pau ngam lo in ah om khekhu uh hi ci. Tua ciangin David in ah, ka laisai no bangci lawmlawm, Pasian, ei Pasian galkapte hi lo maw, Pasian teeltuam mihingte galkapte hi lo maw, ei bang dingah hih bangin ah Pasian thei lo mite in ah hong zahko a, hong to zen na hiam cih thu a gen tak ciangin ah, a lungsim hanna pen a tua galkappihte in ah mu in ah, a sanggamte nangawn in ah hai paupau ken, nang naupang ci-a a gen kawmkal ah, a galkap a na khatte in ah, ka laisai hih pa lungsim khauh ve e, ci-in ah Saul kumpipa kiang dong a thu a tun tak ciangin ah, Saul kumpipa in, ka laisai tua bang om tak in ah hong pai ding hen aw, ci-a sam hi au. Saul in a et tak ciangin neusa lua, neusa lua in ah, ka laisai a muh tak ciangin hi pah leh, Saul in David kiangah, hih Filistia pa pen, pa tawh na kido nadingin amah langkhat ah na kuan zo kei ding hi. Nang pen tangval na hi pan a, amah pen a tangval a kipan galkap mi ahi hi, a ci hi. Galkap mangpi ahi ve tua Goliath pen. Tun David pen bel tangval a kipan hi panin ah, tua ahih ciangin Saul in a muhna tawh thu khen leuleu hi a. Nang hi thei kei ni teh, hi mawk ahi ve. Pai zo kei ni teh, hi mawk ta ahi ve. Pasian nasepna sungah Pasian zat mi ahih nak leh neu hi lian hi cih om lo hi, ute naute. A thupi ah Pasian sathau nilhna, Pasian theihpihna ngah ding khatna a thupi hi cih pen hih lai-ah hong kilang hi. Mite in reject ding hi, tun a ki-reject hi ta, amah ngap. Ahi hang a kumpipa in a et tak ciangin ah, hi thei kei nang pen, ci-in ah nawlphulh zezen. A tua tak ciangin David in ah, ka laisai, kei ka hi cih zenzen hang, ci-in ah Pasian ompihna teci hong pang ta. Ka laisai, kei pen tuucing hi in ah, ka gante hoihtakin kemin, a lauhuai humpite, kamkeite, vompite, kilai in kei Topa in hong zawhpih hi, ci-in ah na na pulak hi. Tua ciangin ah bang gen lai hiam cih leh a kik ah piang. Tua pa pen, hiah na khat pen maw. Tua na nasempa in humpinelkai le vomte that khin ngei hi. Amah in a nungta Pasian galkapte ninsak ahih manin dawi bia hih Filisti pa pen tuate khat tawh kibang lel ding hi, a ci hi. Tuate a cih ciangin ah den a a thah ngeisa humpite, kamkeite, vompite bang hi lel ding hi, ka zo ding hi, a ci ahi ve. Pasian in hong zawhpih nading hi cih lungmuanna tawh teci pang hi. Ute naute, tuni-in ah Topa sathau nilh ahih leh teci panna na neih a kul ahi. Tua manin ah Lai Siangtho Thak sungah Pasian Kha Siangtho seal a kitumte in ah a sungah teci panna nei hi ci. Bangin teci pang hiam cih leh Kha Siangtho in ah muanna lungsim pia in ah tua pen muh theih dingin ah tua David teci pan bangin ah a pang ngam siset ding kisam hi. Tua panna om lopi-in ah Pasian i teel hi cih zong hi thei lo. Tua in ah hong tasawn kul a, tua in ah hong hangsansak kul a, tua in ah hong thanuamsak kul ahi. Tua om tak ciang pek a a kilang hi pan hi. Tua banga a gen kei tak cianga tha ngah lua hi ta Saul in. Dena bel, nang bel naupang lo lai ci hi thei kei ni teh ci-in. A hianga Saul in tua teci panna a zak cianga, aw, nang pen Pasian in ompih hi mah e ci-in ah. Tua lai panin ah Saul in ah David pen, ok, tua leh kithawi dih o ci. Kithawisak hi. Amah galkap hi lo ahih manin ah a puansilh ding nei lo. Galkap hi lo ahih cianga a puansilh ding nei lo. Saul kumpipa mah in ah kei a teng silh in ci-in ah silhsak in ah. A silh leh ding zo nawn lo hi tuak. Galkap puante nidang a te pen, a puante pen sik vive hi a, thal tawh kikapna a khak leh zong a but loh dinga sik tawh a om da, a ompi khong kidal in, ci khong, a tua teng khong tawh, a lukhu teng tawh a thuah tak cianga hi thei nawn lo in ah, ka laisai, piang kei, hih teng tawh bel hi thei kei ning. A tangthu theisa hi ciangin a tam gen nawn kei in ah. Tua ciangah a vekpi a nusia in ah bang tawh hong kuan hiam cih leh, a tuucinna a zat a ciangkhut leh a saili bek tawh hong kuan hi ta hi. Hih lai munah bang hong phawksak hiam cih takin ah, Pasian in hong zat nopna ka leh na hih bangbang hong zang thei hi cih pen hong phawksak nuam ka hi. I hih bangbang tawh Topa kiang, Topa in hong zang thei hi cih pen tuni-in ah mangngilh lo ding hi hang e. Ka tua cih ciang, ka tua cih ciang i cih leh, sanggam, na hun mawk bei ding hi. Tua manin ah na hih bangbang tawh Topa adingin ah kipia ngam lecin Topa in hong zang thei lua hi cih pen David nuntakna tungtawnin ah tha kipia nuam hi hang e. David hong kuankhia ta. Hong kuan tak ciangin ah a lawmpa tawh kimu ta. Goliath kam hi a pawlkhat en ding hi hang e. Goliath pen zanin hong khangnote kiang genkhian in ah tawng 9 sang ci ve. Ei tawngte hi lo maw? Ei a bel pi 1 leh cih khong ahih cianga, tua tawng 1 a cihte pi 1 leh lang tawngte maw? Tua cianga pi 9 sang in ah nidanga te bang a gol zaw lai tam thei khang maw? Tua i cihte hi in ah, bang ci ta ciangin nidanga Mandalay ah Ciansitta i khe khap cih khat om ahi ve. Kei bel mu keng in ah lawmten a gen cianga sau tuak mahmah, tawng 1 sanga sau zaw ci mawk ahi ve. Khe pek maw? Hih tua pen a man Ciansitta mah hi ve aw. Hih bang ei a, Ayeyarwady gun pen kan a cih, hua lam le hih lam pen lantan tawh thauh in ah kan hi cih khat pen tangthu a om ngei ahi ve. Ciansitta mah hi a, kua hiam a min thei nawn keng ei. Ciansitta ci photphot ni, a si lo hi photphot maw, Ciansitta ci ciang. In, ka ci ciang tua Goliath te hun lai ma nangawn ah ei Kawlte tangthu sungah zong mi a gol mahmah pen a khe pen tawng 1 pha hi ci ahi ve. A tawng pen hi a sang sau zaw ve, kei a sang bel sau zaw ding maw? Ei kiangah tawng sau penpen kua diam thei lo maw? Tua hi ciangah i khe pek ding pen a gol mahmah ci leng a tha bel gen na vet om lo ding. In David le Goliath a kidona dong Goliath pen a thatang a suang mahmah hi na, nak gol mahmah. I theih ding ah pi 9 bang pha, pi 9 cih pen tua, hiah dingto leng hua, tua tuang i, a tungah mei tawh a lu kisukha ding hi mai ta ve. Ei innte ah hong lut thei lo ding maw ve, Goliath hong hawh nuam le zong maw. Ei, tuate ah hong kun sang pai ding maw, kena hong zahtak man hi lo ding maw, tawh a tat lo man hi ding, hi ciang pai khaukhau ding hi maw, kena a gol mahmah hi maw, kai ciang a. A tua pen a gal amah tawh, amah a do ding a a paipa pen et tak ciang a, neu sa lua hi maw, kai ciang a. Lah thang pai. Kei hong do ding a, hih pa naupang phelphel hong pai ahih manin a bang gen hiam cih leh, ui hong sa a ciangkang tawh sat hong sawm na hi hiam, ci pah phot. Simmawhna tawh pau hi. Tua manin a Goliath in a David pen simmawh limlim ahih ciang a, tapan siong hi ta hi. Hih pen mi tawh kilai ngei ten dong thei ding a, na khat leh pen simmawh khak loh ding thupi mahmah cih pen a kilangsak hi. Tun ua, bang ia wrestling khong ahi zong a, tua boxing khong a tum tak ciang a pen a kuat khong a lak tak ciang a, nopneh pian leh tua pa a nopneh pian pa pen bang hiam khat khat tuk pah yau in vei sa, na khat yau thei, a kuat mih pah yau a lang khat ven galte i, a kuat sungah lut thei hi. Tua manin a hih lai-ah zong Goliath pen naupang sa lua ahih manin a ka laisa hi in cu zen aw ci a, vik yau leng tuk ding hi ve aw cih dan khat a ngaihsun ahih manin a, nang lawmlawm ui hong sa na hiam? Bang ding a kei ciangkang tawh hong sat dingin a hong kuan na hiam ci-in a na na gen in a. Tua ciangin a samsiat hi ci maw? Samsiatna pawlkhat a lai in a. Tua ciangin a bang gen hiam cih leh, ka kiangah hong pai in, huih lak vasate le gamlak gamsate tungah na sa ka pia ding hi ci-in a, a kam tawh kido phot. In a David i kam gen pen en leuleu ni le maw? David in a bang gen hiam cih leh, namsau teipi le teikhawh tawh kei kiangah nang nong kuan hi. Ahi hangin kei pen Israel galkapte Pasian, a vanglian Topa, nangmah in na to mipa min tawh nang kiangah kong kuan hi. Tuni-in ah nasep na kuan ahi zongin, zing na thawh ahi zongin ah, na thawhna ah, na hihna peuhpeuh ah, hih David i kammal i zat ding deih ing. Bang hang hiam cih tak ciangin ah, vanglian Topa min tawh eite i kuan ding, i paisuk, i paitoh ding nakpi tak thupi hi cih pen hih lai munah hong musak hi. Neu ta leh, gol ta leh, pil ta leh, hai ta leh, Topa min tawh i kuan kei a leh, Topa min suangah i kalsuan kei a leh, i guallelhna piang thei ding hi. Topa min i suan naknak a leh i gualzawh nading Topa in lampi hong honsak ding hi cih pen hih lai-ah kimu thei hi. Tua manin ah Pasian min tawh kong kuan hi, a tomin ah ci leng a kici thei. Na simmawh Israel-te Pasian min tawh kong kuan hi. Bang hanga ci thei hiam cih leh, amah biak Pasian, amah sanau nilhpa Pasian a man thei a, a lungsim khempeuh tawh a up, a biakpa a man tel ahih manin ah, hih lai munah a kuanna zia kibat lohna mu thei hi hang. A kik ah pai ni. Tua ciangin ah bang gen lai hiam cih leh, tuni-in Topa in ka khut sungah nang hong pia ding a, keimah in nangmah hong sat tukin na lu ka tankhia ding hi. Tua ciangin tuni-a huih lakah vasate le leitung ganhingte tungah Filistia mi a site luanghomte ka pia ding hi. Israel sungah Pasian khat a om lam leitung mi khempeuh in a theih nading hi, ci hi ve. Tua manin ah a galzawh nading pen amah Saul i tanu tawh kiten nading pulak kha lo hi. A galzawh tak ciangin ah kei pen galkap mang suak ding hi cih zong na pulak kha lo hi. Tua manin ah na i sep tak ciangin ah Pasian minthan nading hi cih pen i tup ngeingei a leh na gualzawh loh a phamawh thu hi. Na guallelh a leh bang hang guallelh hiam cih leh na tupna ah na aim and object, na ngimna pen man lo kha ding hi. Na minthan nadinga na sep leh Topa in hong zawhpih lo ding hi pah lel. Na hauh nading na hanciam a leh Topa in ah hong ompih lo ding ahi. Tua manin ah i galdona tuni-in ah nisim struggling, Mangte in ah struggling ci-in ah nisim i nuntakna i kalsuanna ah bang teng tawh eite buai den i hi hiam? Zomite sungah Pasian hong om taktak hi ci-in ah muh theih nadingin ah tuni-in ah eite a galdo do hi hang e. David in ah Israel-te in ah Pasian nei hi ci-in ah mi khempeuh theih nading hi ta hen a ci ngiat hi e. Tua ciangin Topa ompihna hong kilang hi. Eite zong tuni-in ah Kawlgam ah gam neu, i Zogam pen neu mahmah bek tham lo a, bangmah simtak het lo, mi simmawhna gam pan ah pai hi mah ta se leh Pasian in thupha hong pia in ah Zomi ci-in ah mi mai-ah zong i gen ngam ta a, ahi zongin ah i phawk dingin ah hihte khempeuh Pasian minthanna ahih nading cih pen tuni-in ah i phawk tawntung ding leh i mailamah i manawt ciangin i kalsuanpih dingin ah tha hong kipia nuam hi hang e. Pasian minthanna, Zomite biak Pasian mi khempeuh in theih nading hi ding hi ci-a na i sep a, i kalsuan a, i ma i nawt leh Topa minthanna hong kilang ding a, i nasepna i gualzawh loh pelmawh ding ahi cih pen hih David kam tungtawnin ah a tha kipia nuam hi hang e. Tua ciangin ah bang gen lai hiam cih leh, Topa in namsau le teipi tawh a hotkhiat lohna thu hih lai-ah a om mi khempeuh in a theih nading ahi hi. Bang hang hiam cih leh, galdona pen Topa aa hi a, amah in kote khut sungah note hong pia ding hi. Pasian minthang ta hen. Galdona pen a kiginggingte in a tuamtuam kiging kha mah ding hi. Ahi hang ei thu-um mite in Topa in thei nante i cih theih ding pen a thupi mahmah hi. Abraham hih lai-ah om lo, i phawk pak dingin ah, meihal biakpiakna a tapa tawh piak dinga Pasian a nget laitakin ah paipih paipih to in ah a tapa in dong lai, Pa, nidangin ah i pai lai in ah sing zong pua hang e, mei zong pua hang e, tuuno ding zong pua hang e, tutung i pai a tuuno ding lah i pua kei a. Abraham in nang hi ci, cih ding pen a lungsim in tel mahmah napi a kamah pusuak lo lo ding hi. Ahi hang Pasian kiangah Topan thei na inteh ci-in ah tua tawh a paipih hi ci-in ahi ve. Tua manin ah zingvai nitak vai i hawmna ah a kician lo, ahih kei leh na sup nading khat peuhpeuh om kha ding hi aw. Na it mahmah pen na piak ding hun hong tung kha ding hi aw. Ahi zongin ah Topa in thei na inteh na cih nak leh tua na it penpen Topa in ah nang ngahsak kik ding ahi. Nang hong pia kik ding ahi. Tua manin ah galdona ah nisim i struggling i bawlna ah Topa ap tawntung ding nakpi tak thupi a. Hih lai-ah gualzawhna pen thauvui thautang namsau teipite tawh a kizo ahi loh lam hih lai munah David in ah a na gen ahi. Ute naute, tuni-in ah Pasian maipha i zon tak ciangin ah i hih banga i zot ding thupi hi. Na hih bangbang Topa kiangah ki-ap peuh le cin Topan tua hong deih hi yau lel. Ahi lopi-a ngaihsutna tuamtuamte tawh Topa mai-ah zot ding hi peuhmah lo hi. Tua zong galdona nam khat mah ahi a, tuni-in ah Topa kiang i zot tak ciangin ah Topa in ah hong zawhpihna ding hi cih pen i phawk dingin ah David i kammal tawh tha kipia nuam hi hang e. A kik pen pai leuleu ni in ah. Tua khit ciangin amah in Saul puan mong, oh, ok. Tua pen den ciangin ah gen kik ni in ah. Tua ahih manin ah tua teng a kampauna tengah tha i lak ding a, tua khit ciangin ah David in ah gual hong zo ci ni. Saul in a teipi tawh khawh a, hangin ah kha lo, kha lo ci ni. A hangin ah David in ah amah i Pasian piak talent ahi a suangtang khat vik in ah tua tawh a lot leh Goliath kha in ah Goliath hong si hi. Tua ni in ah a gen bang teek in ah Pasian in ah matutna David tungah a na pia a, Israel-te tungah gualzawhna ngah hi. A hang tampi tak om kha ding hi. Tuate sung pan a bulpi le a thupi penpen in Topa a maingatna, dena Late 16 a neu 8na i sim mah bangin ah Topa ka maingat tawntung hi. Amah ka taklamah om cih thei ka hih manin ah Topa in ah gualzawhna hong pia hi. Kei ka ling kei hi cih a genna pen tuni in ah amah a lungsim khempeuh tawh Topa a itna, Topa a muanna hangin ah gualzawhna ngah hi cih pen tuni in ah tha kipia nuam hi hang ei. Tua mah bangin ah David mah bangin ah tuni in i kalsuanna, i sep i bawlna ah mite in hong recognize, hong theihpih kha kei man ci, phamawh lo hi. Mite in hong nawl khin kha man teh phamawh lo hi. A hang nang le Pasian na kizopna ah Topa tungah thu na manna, Topa tungah na cihtakna ah le Topa in nang na hihna na ah gualzawhna hong pia ding hi cih pen tuni in ah a kipulak nuam hi hang ei. Tua mah bangin ah David pen bang om lai hiam cih leh Saul pen a kumpi, Pasian sathau nilh loh cih pen zong telta, amah sathau nilh zong cih pen thei khin. Tua bek tham lo a, a gualzawh khit tak ciangah a tangthu i theihsa ahih ciangin ah a tanu tawh gawm ni ci-in ah gawm sam, a hang a delhdelh in ah thah ding a delh tak ciang a tawpna amah galtai in ka laisai ci-in ah a galtai taina pan ah ni khat ni tak ciangin ah Saul amah khut sungah Pasian in pia a, hiah dena i sim pen maw, Samuel masa a lian 24 sung tengah na sim le uh cin, tua lai-ah Saul pen a gei-ah kawhawm khat ah hong lup a muh tak ciangin ah pai khiankhian in ah a puanmong atsak in ah, tua ciangin ah a pualam panin ah Saul kiangah, Topa aw, nang Pasian in ah ka khut sungah hong pia hi. En in hi, en in ci-in ah a puanmong a atna lak in ah a that nuam hi leh that thei lua. Bek tham lo a, a nasemte, a galkappihte, a nautangte in zong David kiangah, Topa, nang hih kul kei, ko man hih iau leng ci-in ah gen hi napi-in ah, a hang David pen tua lungsim na nei lo in ah, hiah bang gen hiam cih leh, tua khit ciangin amah in Saul puanmong a at manin David a lungsim nuam thei nawn lo hi ci. A hang pen, aw, hih kumpipa, ka topa pen Pasian in ah sathau a nilhsa hi a, ka tua ci gamtat aw e ci-in ah kisikna ahi. A kik ah tua ciangin ah amah a nungzuite kiangah bang gen lai hiam cih leh, amah in a mite kiangah, amah pen Pasian sathau nilhpa hi a, hi ci-in a thei gegupi-in amah tungah ka khut ka nga ka ngak ding, Topa sathau nilhpa ahi ka topa tungah hih bang ka hih ding, Topa in hong kham hi, a ci hi ci. David, Saul in thah dingah a delhdelh pa hi napi-in ah, a hang David in ah, aw, hih pen Pasian sathau nilhpa hi ci thei hi. Leitung thu ah gen ni ci leng, a galpa hi. Amah that dingah hong delhdelh pa pen a gal hi mawk ahih ciangah, a thah ding pen amah i right, amah i hih ding ahi ve. A hang Pasian zia tawh kalsuan tak ciangin ah that lo in ah, hinkhaw in ah, amah khutlum tawh sisak lo hi. Ute naute, tuni-in ah David lungsim thupi hi. Pasian in thupha hong piak tak ciangin ah, kei pen bel thupha ngah ing ei, ka laisai ci-in ah minthang kei dingin, a hang in ah nang mai-ah Pasian sathau nilhte om leh caw sawm kei in. Pasian in amah sang kei minthang zaw ing e. Amah pen bangmah hi kei cih lungsim peuhmah, neu etna lungsim bangmah a neih loh lam hih lai munah David i nuntakna kimu thei hi. Tua manin ah Pasian sathau nilh ahihna aman ciaptehsakin Pasian mah apin a hun a cin ciangin ah Pasian in Saul pen amah hong hem hi lel hi. Tua manin ah hih pen David i lungsim picinna, nisim i nuntakna ah i kalsuanpih ding a thupi mahmah hi. Hih thu Portland ah ka gen ngei a, tua nikum October gospel pai laitakin ah, a diakdiakin ah Pasian sathau nilh tuhun ciangin ah Pasian nasemte, Pasian in hong koihna pen Pasian i phalna tawh koih ahih manin, ZACC pawlpi a dingin Topa in kei hong zang lai ahih manin ah hong koih hi a, Topa phalna ciangciang a kikalsuan ding hi bek hi. Topa in nang a ding hun manta hong cih leh amah timing tawh hong hemkhia ding hi lel a, tua manin ah lungsim nopmawhna ahi zongin, bang hiam khat ei, a kampau aw e, kei tawh kituak kei si e cih khawng ah ahi zongin ah khat peuhpeuh om kha thei ding hi. Mihing i hih teh tua bang om khak leh zong Pasian mah ap ding, David lungsim tawh i neih ding pen nakpi tak thupi hi. Pasian in pha a sak a, Pasian in a mite a hunhun in ah a na bawl hi cih pen tuni in ah a kiphawksak nuam hi hang ei. Tua manin ah pawlpi piakna ah Pasian nasem a sathau nilh a a koihte peuhmah zong i lungsim tawh zong i khial khak loh ding pen nakpi tak thupi hi cih pen a kigen nuam lai hi hang ei. Tuni bel a tua vai gen ding hi lo ai te maw. A tua Pasian nasemte cih hi nai lo in ah Saul kumpi leitung nasem ding a a koihte nangawn David in ah tua bangin ah lungsim ngaihsutna Pasian in a got tak ciangin ah ka laisai ci-in ah Pasian in thupha pia in ah David kumpi gam sung pen nasia takin ah khangin bek tham lo in ah amah tungtawn in ah leitungah a pil penpen, a hau penpen kumpi ding Solomon bang amah sung pan a suaksak a, bek tham lo in ah bangzah ciang thupha pia hiam cih leh Topa Jesu nangawn David suan pan a suak ding hi cih pen a na piakna pen a mawk ngah hi lo hi. Ute naute, Pasian a maingat a, Pasian lamlah banga, Pasian deih bangin ah a sep a bawlna tawh a kalsuan tak ciang, a nuntak tak ciangin ah hih thu teng a piang hi cih pen tuni in ah David tangthu tawh tha a kipia nuam hi hang ei. Tua manin ah Topa deihna bangin ah i nuntak theih nadingin 2020 ei pawlpi a dingin ah Topa hong piak na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla nang theihna suang kei in. Na hihna peuhpeuh ah Topa muang inla amah muang in. Ei, kei bang ei ta. Na hihna peuhpeuh ah amah muang in hi pah mate. Mangngilh ta maw? Ke, piang hong na khat kik dih le. Mangngilh kik hang ei Lai Siangtho pen. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla nang theihna suang kei in. Na hihna peuhpeuh ah amah phawk in hi sam e maw taw. In, amah phawk ding pen tun dong mangngilh pian mawk ei hang maw taw. Um kei siang ei pawl cih ding hi mawk maw. In tua hileh lampi man amah in hong lak ding hi. Khatvei i vekin ah i ci khawm dih ni. Paunak a lian 3, a neu 5 le 6. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla nang theihna suang kei in. Na hihna peuhpeuh ah amah phawk in. Tua hileh lampi man amah in hong lak ding hi. Ok. Hih lai munah laimal khat khel ding hi hang ei. Na a cih pen bel ka tawh khek ding hi hang ei. Tua hileh ei a ding hi hong suak pan ding hi ve. Na, na i cih ciang na, nang, nang ci na, na khat a ciang. In, ka lungsim khempeuh tawh ci ding maw. Na le nang pen ah kei. Hua dong keimah hong suak ding nang pen maw. I ci ngam dia. Okay, ready? One, two, three, go. Kei theihna suang kei ni, suang kei in hi pah lel ei. Ka hihna khempeuh ah amah phawk in. Tua hileh ka lampi man amah in hong lak ding hi. Hih Late sungah, David laphuakna, ka kha aw, Topa phat in ci-a sawl ahi ve. La zong i sak i man maw? Bang ei ta? Na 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 a cih pen ahi na. A thu a tel ding neu ciang a ci a, a la ma la, a aw a hong gen e. Tua ahih manin ah, tun ei zong i kisawl kei leh maw? Ei zong i kisawl kei leh lem lo ahi. I cih ding, ei man i cih kei a leh a ngah vet lo. Tua ahih manin ah, ka lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, kei theihna suang kei in. Ei le ei kikawk ding hi ta, mi kawk ding hi nawn lo maw? In ka hihna peuhpeuh ah amah phawk in. Tua hileh lampi man amah in hong lak ding hi. Tuni David nuntakna tungtawnin ah tha i kipiakna khempeuh Topa lungsim khempeuh tawh a it zo dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. I hihna peuhpeuh ah Topa min tawh a gualzo ngiat ding, Topa maipha a mu ngiat dingin ah Topa in ah thupha hong pia ta hen. In tuni nekkhawm hun i neihnate a lut hi in ah la. Den ah a nisimin pen mah sa lai ding hi. Tun a nuai-ate diangsak ni maw? A tungate bel na diang nawn kei un la, a nuai-ate diangsak ding hi. I vekpi in ah dinsa in ah tua la khatvei Topa min phatna nei ni in ah, tua khit ciangin ah nekkhawm ah lut ni maw? Hello, test. Hello, testing. Hello. Hello, testing. I lungsim khempeuh, i kha khempeuh.